Mała panew, naszą malapana, opolsko-amazonka. Pracę autorską czyta Johanka. Bez moje miasto zawadzkie przepływo żyka mała panew, ale my na nią godomy mala pana. malapana. bajtla, kejo jeszcze była szkolorzym, fez była śmierdząco. Pełnopiany na nie było, bo zakład w kaletach zrzucał ścieki rain do żyki. W PRL-u nie było takiego dbania o ekologię jak teroski, żaden nie wachtował. Kiedy te zakłady plajtły, Żyka zaczęła się odrodzać. No, może nie rychti na 100% dobrze, ale idzie ku lepszemu. Licza na to, że jakby da omum, to już będzie czysto. Kiedy była wielka powódź w 1997 roku, po tym w 2010 Żyka się Fez wyczyściła i nie wtore brzegi się zmieniły bez ten szwunk wody. Na dece nad Żyką. Jak je miała 3 albo 5 lot. Jeździła na kole z rodzicami nad Malapana, brali my deka i legali my i łopalali się. Do rzeki nie mogła ch włazić, bo jak pisała, ona była czorna i śmierdziała. Bawiła się w piosku, miał plastikowy ajmer i graczki. Moi rodzice byli młodzi, nie mieli za wiele geltu, bo był taki wypoczynek na świeżym lufcie. U nas za i w okolicach... Te roski są takie firmy, co urządzają spływy kajakowe, które cieszą się popularnością. W tej części Malapany, kaj je chodziła i chodza, to nadleśnictwo Świerkle. Tutaj był taki fester, który był bardzo, bardzo dobry i dbał o las. Teraz na pamiątkę o tej czystości lasa go domy jego mianem. Bez Malapana był mostek, taki wąski, a jem ja jak pierunowy link jechać po nim na kole, bo deski się ruszały, te go już nie ma. Drugi taki drewniany był na drodze w kierunku na pawonków, ale teroski też go nie ma. Dawniej droga na ten most wiedła bez huta, yy, koleczadnic, których też już nie ma. Wszystko jest inaczej niż było. Ale jo, chcę wam przypomnieć dawne czasy. Johanka.